Phirogui thangni tamni kifil phai jedino nungano hamjage na shilejagui yakari kalangmani jedino nungano sajage angui khuktui musui kalangmani tamni kifili phai tabo nini bagi ani bukhawo jaga karikha agio nono ang asiki hamjangmariwo nungle o hamjangmarongno bebakse jainangya khayo nungba sablasa I duniyawo nung shimi de borok hinai tabuk tangai taisa kifili phai Khanadi angbo sawi mano I duniyawo gobang mano tongo naithokbo tongnai kahambo tongnai sitrabo tongnai phiaba bukha kaham manani belaino koktugo tabuk ni dino kebo kubi hamjangmai rewi hamjagya kubi hamjangnai borok manani hinkhe oro niya tongo kubi hamjangnai borok 100 jonawo 5 jona omo haise tabuk ang nono sanamo songmani khe omose nungba kaham mankhana blasa ani saite bo naithok bukha kaham borok kaham nono care khainai nono respect khainai mankhana bla angsi nono care khaya ani bukha bo hamya fo tamo fangba jatrepot khaino nungba no hinka blasa tabuk o sitra borok no tangai taisa samungna khanadi nung jesa phano map sandi angte map khai manglak kogono tongo khanaye de nung tamsi hinkamo mai kumunchaya samgundak janai non de angna karinai jibono phano nona ang map khai miya nung haiborno de ang taisa ani laibo dafinai for khaya phaltu borok tini angbai khana buibai ten dino teima sabai nini tomung samung ang sawi man tongdutui de ang banono taisa nafinai kuno dorkar nangya nung hai phaltu borok no selfish borok no